Asim, asim. Asim, asim. Hindi, asim. Asim. 10 ganito, 10 ah. 10. 10. Dali ka. Hindi yan. Oo. Yay! Oh, may problema. May problema. May problema. May problema. May problema. Ako na-aborid ko. May problema. Tama. May problema. Ay, Aki. May problema. May problema. Saan pa kaya mo? Muso. Muso. Nagalo ng bala sa tinalupan. Muso, be. Mula na siya na. May bebe. Patang muso, ganun. Ay, dito sa ganyan. Kamato. Walang pera. Muso. Galing sa si Bebe ko. Mama, please. Bless. Wow. May problema. May problema. Muso na lang, be. Ito, muso. Yay, muso. Para naman kong guloy. Lagot ka, lagot. Lagot. Nakikita ba yung sarili niya na atitig? Lagot na yun. Hindi mo titig na titig. Hello, lagot. Hello. Hello. Pengi. Ano pengi? Pengi pagkain. Pengi. Uso na lang daw, uso. Ganun tanong. Tanong. Listen. Pakita mo ate. Pakita mo yung uso. Say it in your face. Tama.